Advania býður ykkur upp á tæknihornið. Þá heldum við áfram í föstudagsþættinum og næst komið að tæknihorninum og í dag þá ætlum við að tala um rafræn skilríki, hvorki meira en að minna. Já, já, það stórt. Já. Herðu, eins og kannski einhverjir sáu, þá var frétt í gær að þá fara að setja þessi rafrænu skilríki á símana hjá okkur, sem alltaf mjög gott af því að við vitum alltaf hvað síminn og fólk getur týnt veskinu sínu en það búið að uppgöta það ef að síminn horfinn á 8 mínútum sko en þú veist alltaf hvað síminn hinga til höfum verið að setja rafræn skilríki á debitkortin okkar það sem nýju debitkortin sem eru með svona örgjörfaflögu þau innihalda rafræn skilríki sem þú getur notað til þess að tengjast inn á heimabankan þinn inn á skattinn, skrifandi skattaskýsluna þína vonandi stutti ef við getum skrifað undir og þinglýst skjölum, þú ætti að kaupa íbúð, þú ætti ekki að skrifa 20 sinni nafnið, heldur bara getur skrifað undir það rafrænt. Mm-hmm. Og það eru sífellt fleiri farnir að nota þessi rafrænu skilríki til að auðkennast inn á alls konar þjónustur. Þannig að þarfti ekki að muna 20-30 notendanefn og lykilorð út allt. Og í staðinn þá bara ertu með eitt auðkenni og þú færð skilabóð kannski í símaðinum að, að staðfesta með pinnúmeri mm-hmm. sem að þú, þú varst að loka þinn á vefinn hjá Ríkisskattstjóra og færð skilabóð í símann, slærið inn pinnúmerið þar og þá sendir síminurinn staðfestingu á því að þú sért þú í staðan fyrir gömlu auðkennislyklarnir þar sem þetta ítá endan á honum mm-hmm. og fá númer sem að sló inn. Þetta svona, er einu önnur kynnslu af því til þess að svona, gera okkur aðeins öruggari í netsamskiptum. Stóra náttúrulega vandamáli hjá okkur síðustu árin hefur verið að fólk er náttúrulega að nota slæm lykilorð. Ég gera það, allir gera þetta, við búum til 1, 2, 3, 4, 5 Algengasta lykilorði sem hefur komið upp, já Það þannig? Já, hérna, hann er búið að stela núna á síðustu tveim árum sko, mörg 100 milljón lykilorðum af alls konar netþjónustum út allan heim Núna bara í, fyrir stuttu síðan var 42 milljónir lykilorða sem var stólið frá svona stefnumótasíðu sem til eitthvað Qubit Mats eða eitthvað sem var í fréttónum bara núna í vikunni að 42 milljónir lykilorða sem var bara stólið og er núna hægt að fá á internetinu inn á stefnumótasíðuna og þetta er einmitt algengasta lykilorðið sem kemur, það er 1, 2, 3, 4 þannig að þetta er bara, þetta er mjög í alvöru en með þessum rafrænu skilríkjum það er náttúrulega búin að tryggja það að við erum bara með eitt lykilorð og við þurfum að hafa líka síman okkar með okkur mm-hmm. eða debitkortið ef maður er með skilríki sitt þar eða báðanstöðum Þannig að við erum búin að auka aðeins á sko, öryggið og þægindi líka, þannig ekki oft sem við náum því að gera hlutina bæði þægilegri mm-hmm. og öruggar. Þannig að höfum við tækifæri til þess og núna erum við til dæmis fann að nota auðkenningu inn á Ísland.is sem er svona vefgátt fyrir alls konar þjónustur hjá henni opinbera og þar getur við meðal annars nota rafræn skilríki eða það sem að byrja núna í haust að nota þið til íslíkill mm-hmm. það sem getur bara sótt Já. Líkil færðan í heimabankanin sem rafrænt skjal löng romsa og þá stærðin kennitöluna inn á okk þennan íslíkill og það er líka fín leið og kannski einmitt góð fyrir svona hluti sem krefjast ekki mikils öryggis það sem er til dæmis ekki að sýsla með peninga eða skrifundir skjöl þá það er bara mjög gott innan til dæmis sem allir framhaldsskólanir er að nota mm-hmm. Hún tók þetta upp núna í október þannig að nemendur og kennarar nota þennan lykil í staðan fyrir að vera með enn eitt lykilorðið og notendanafnið inn og innu. Þá notar þetta bara þessa miðlægu þjónustu sem heitir íslykil sem alltaf sparar manni að muna fullt af lykilorðum sem maður man aldrei þegar maður skrifar þetta bara einhvers staðar niður og það er náttúrulega ekki heldur gott. Er ekki margir allan er ég svona, já, svona 4-5, svo man ég aldrei hvert. Þetta er alltaf að gera 3-4 Jú, jú, og svo Hjá sumum er þetta mjög ástíðabundið, hvað er notað sem lykilorð, af því að á mörgum vinnustöðum þá þarf að skipta reglulega Já. Og þá bara að rúlla þetta einhvern veginn og kannski einni tölu breytt í hvert skipta því að máttu ekki nota það sama Já. Aftur og... Vetur 1, 2, 3, 4, haust 1, 2, 3, 4 Því það er nútið, hún var með lykilorðið eitthvað sko, það var ekkert svona erfitt sko Jú, jú, ég vissi að þú finnur einhvern slatt af... Ég held ég hafði náð þínu, ég, þú varst svo vandræðalegur Jú, jú, þetta bara, þetta mjög algeng lykilorð sem örugglega sem að, þú veist að, þú ert, gætið átt einhver framtíð fyrir þér í svona tölvöri brotum. Já, svo er ég skikk. Skikk, það hjálpar. En þetta svona eitt af þessu, það fjölmargt sem hægt að tala í þessu samhengi, en manni finnst, ég fer alltaf að hugsa einhverja sci-fi myndir að sé vera að fara að stela, personu. Takk yfir líf þitt. Já. Já, það,
hann einmitt bara fyndið sko svona hvernig bíómyndir sýna svona tölvuglæpi er mjög fyndið. Og eiginlega skrýtnasta í því að raunverulegasta hérna tölvuinnbrot sem að ég hef séð í bíómynd allavega svona sem ég man eftir svipinn það var í Matrix. Já. Já, sem var kannski drosalega raunverulegt þess utan en það var hérna ótrúlega raunverulegt. Er þetta ekki með þig eins og alltaf að það eru læknar sem horfa læknaþætti sem að fussa á sveigja og svo koma lögfræðingar og fussa á sveigja yfirlögfræðingþættunum og svo kemur tækningurúið og... bara akkurat eins. Er það ekki? Heyrðu, dásanlegt, fólk bara að gera að kynna sér þetta og hvort það er ekki hægt að auðvelda líf þeirra 2%. Það eru góð 2%. Það eru góð 2%. Herfi, segjum þetta gott á tæknihorninu og við höldum áfram á eftir og þá fáum við til okkar Pálma Gunnarsson og fulla trúa úr himnatíð. Advania býður ykkur upp á tæknihornið. Þá höldum við áfram í föstudagsþættinum og næst komið að ég að tala aðeins jólatónleika, bók og nýja plötu. Pálma Gunnarsson og þeir eru komið hérna og fulltrú himnodíu. Ég fann ekki að gera þetta norðlenskara en það þarf að vera. Segðu okkur aðeins bara kannski fyrir þá sem ekki þekki til himnodíu til að byrja með. Þetta er náttúrulega kór. Já, himnodíu er 10 ára gamall, 18 manna kór sem starfar á Akureyri en þvælist út allt land og gerir ýmislegt. Við erum margir óháðu kór, erum ekki bundið við eina kirkju eða stofnun eða sveitarfélag þannig. Við erum engar skildur, hvað gott neinum og þess vegna getum við eiginlega gert hvað sem er og það erum við að gera. Frelsið eina. Já. Og þú náttúrulega ert að skipuleggja tónleika 7. desember hérna á Akureyri og ert meðal annars með himnatíu með í för. Já, þú ert svolítið ánægð með hennan kór. Já, ég er alveg svakalega ánægð með bara segi það bara hér og nú. Ég trúlega var eitt sá fyrsti sem fékk hlust á svona utanakomandi á afurina og ég var alveg svakalega hress með hennan disk. Ofboðslega flott tónlist og frábær kór. Hvers konar tónlist er þetta? Já, ég ætla ekki best að þú útskýri það. Þetta er svona, þetta er bara venjulega jólatónlist í mikið í nýjum búningi, sko, fullt af nýjum lögum, eftir Daniel Þorsteinsson, Michael Jón Clark. Og svo svona smá spuninn á milli og hljóðfæraleikur, Lára Sóli Jóhannsdóttir og Hjörleifur Örn Jónsson slagvísleikari er spilað með okkur og ég á svona gamalt fúlst í orgel og hann hægur frekar og stundum svona fínu dimmur. Stemming. Þannig eru jólin og við erum fyrir. Stemming. Já. En tónleikarnir, 7. desember, segðu okkur aðeins frá þeim, það er... Já, sko, þetta verður svona laugardagaskismi, sko, að það búið að setja upp svona stemmingu í hofið og vera svona jólastemming og svona jólasveinar og jólatré og kökuilmur og kakó og svona stemming í heilan dag. Og semst við erum með þennan tónleika, fyrri tónleikarnir erum daginn og setjum kvöldið. Og þetta nú einlega svona, ástæðan fyrir því að var ráðust í þetta var nú einfaldlega bara það að reyna að búa til svona skemmtilega, huggulega stemmingu. Já. Við raunni ekkert annað, ekki verið að finna upp neitt hjól, sko. Og þið verðið sem sett saman eða það verður ekki líka Ragnheiður? Ragnheiður Gröndal kemur og hérna heiðrar okkur með sinni frábæru rödd og framkomu og hérna og síðan erum við með strengjasveit og við erum með stórt band og ætlum bara að leggja við í þetta og gera þetta skemmtilegt og hafa þetta fallegt. Það hljóma bara eins og jólin innpökkuð, sko, í fyrir mér, því að þetta er bara, þetta er ávísun á góða, já, svona jólastemmingu. Já, ég held, ég hef einlega engar ágjörði því að verða ekki stemming. Nei, ekki ég heldur. Ætlar að taka eitthvað af þínum lögum, er það að taka, eða hvað er? Þetta verða nú lög hérna og það veldi bara, sko. Ég tek náttúrulega þessa standarda sem ég er þekktur fyrir. Þú verður að gera það, sko. Já. Titillinn á þessum tónleikum er Gleði og friðajól sem er svona tilvitnun í lagið. Já. Gleði og friðajól sem ég söng inn fyrir hans löngu síðan. Dásamlegt lag. Og hérna, til Magnús Eiríksson. Og já, ég tek svona þessa standarda mína og svo blönduðu bara hinu þessu saman. Og kórinn verður með náttúrulega lög af hérna, disknum og síðan hjálpustu aðra sjálfsögðu við í nokkrum lögum og hérna, og
þetta verður bara skemmtileg samsvæða. Bara tóm gleði. Já. Þannig að diskurinn, hann kominn út og það náttúrulega hægt að nálgast hann þá væntanlega í öllum betri plötubúðum landsins. Þú varst náttúrulega að gefa líka út bók, svo lokum við erum að koma því að hérna. Já, já, ég í alls konar stússi, sko. Já. Já, já, ég þegar ég hélt tónleikana mína 7. september, þá var ég með tónleika fyrir sunnan og þá kom bókin út og er búin að vera semst í kom svona snemburður í bókaflóðinu. Mm-hmm. Og ég bara ánægður, fær fauta fína móttökur og góða dóma og fólk hlær og skemmtir sig við að lesa þetta rugl í mér. Já. en hérna en þannig ég mjög kátt með þetta. Ég gaman að hérna spretta sig á þessu. Nú svo til gamans af því að hérna þið tala nú þennan disk til gamans þá var ég hérna niðri í hérna plötu deildinni hérna fyrir neðan okkur. Í Einsson. Og sá þá að hérna gleði og friði jóladiskurinn að koma endurútgefin ég skipti viðbót út. Ég vissi ekki þunna, sko. En það koma bara ekkit jólin án þess að sko. Nei, ég veit ekki, það er svolítið gaman að ég að hérna, hvað þetta, hvað hann lifir. Já, það bara þannig, það bara svona góður hlutir, þeir lifa bara. Er það ekki? Jú, það frábært diskur. Já, takk fyrir það. Ég alveg uppi hennar, sko, alveg uppi hennar diskur. Það bara ekkit flóknar en það, þannig að bara, og náttúrulega ekki gaman að vera komið með diskinn í hendurnar. Jú, þetta náttúrulega, hérna, maður er búið jól hjá mér í eitt ár núna. Já, nei. Og við tókum upp í janúar, svo erum við að hlusta allt árið á þetta. Þú erum bara... Nei, sko, ég kerst í jólastemmingu sjálfur við að hlusta á diskinn núna, bara hlusta á hann í eitt ár, sko, í heyrnartólum. Mm-hmm. Og hérna, þannig að þetta, jú, þetta yndislegt tilfinning. Dásamlegt. Já, yndislegt. Hjarta sami gjósk ég með þetta og ég hvet fólk bara til að kíkja á menningarhús.is og ætla að panta sér miða, ef ég þekki þetta allt saman rétt. Já. Og með þessu þá ætlum við að ljúka föstudagsþættinum í dag. Ég vil minna ykkur hins vegar á smá þátt sem að verður hérna 20 mínútur í, en það er þáttur hefðaferð á súlur sem var nú reyndar alveg einstakt líka. En hann segir bara góða helgi.